Maaf Pak, kalau mau berantem ya di sini Pak. Cari calon laki yang begini. Orang mana, orang mana? Jangan menghina gue lu ya. Mesti dijaga. Aku kan binatang. Woi, dia pakai flicker. Udah gila dia orang. Mati lo kampret. Wah! Diam, jangan banyak bacot. Kau kan tolol. Iya, kata saya mah kelamaan ngomongnya ini. Kagak Pak, kagak saya anterin. Lupa saya lupa punya utang saya tadinya. Saya pikir duit saya aja gitu. Ngomel mulu dah, udah puyeng mata. Pala lu tuh gua kelet lo. Lo tega ngegebet sahabat gue sendiri. Lepas. Waduh, tuh aki-aki kagak punya berok. Assalamualaikum. Uh-oh. Help me, nigga.